hiba abe tuniba. Phai bishang ke Phom Students Conference homai ampa ke mong ong ba ha tanu ni ba. Shini chin halai thai bia chini yung lak nung hada mong shang ba hantai nung thai ba haba hak ni ke. Shao, chini shinyak yang nyu huk, huka 38 years, huka 29 years, shai lo da baha ni ke. Shini nungi students to as a youth, as a students, shai macham te inchang ka langi, mong ka tung ba, haba huk ham ko le ni ke. Shini, they are the future of our society. They have lots of ambitions. They have lots of dreams for our community. Moi khan aji yate tu kile jama kurishe? Khushi ba nohoi. Ke nohole dusra janwar ke mari dile bi rukhi kena, o, itu tu kile, ki hoise, kina marishe na koi na sai. Hoile bi, hodai kile ina manu ke mari di kena polai jai? Aru itu ke kile moi khan ke justice nadi? Bishi mon dukh hua, kandi kena aji itu koi ase. As a mother, aru manu khan dunia te aji Aochung manu ase, manu khan koi ase. Aochung manu nohoi, Phom manu ase, Phom manu hi nohoi. Moi khan Naga manu ase. When we go back to like Naga koile moi khan Indian ase to. Every time aru moi kobole mon ja to, manu aman BBC para lead kuri kena, spot tak bi jai kena, itu din para nuhumai kena, rati te bi, din te bi ina thaki kena jai ase. Moi khan aji boha to ene meaningless te nohoi kena, aji boha to aman karne, jat karne, dunia karne, we are not insect or we are not animals. Moi khan to human ase, manu ase, manu khan ke misa mishi, janwar khan morai dia nishina morai dia ke against kuri ase koi kena, itu mother association, mother, as a mother ba mon dukh hoi kena, baba ke bisari kena, ama aro bacha khan kandia itu dikhai di ase de koi kena, aji moi laga kotha yate khotom hoi ase. Thank you. Hathudo, shinibai hibak Jisu, abongi, beba. We want justice. We want justice. We want justice! Justice delayed! Justice delayed! We want justice! Justice delayed! Justice delayed! We want justice! We want justice! Justice delayed! Justice delayed! Justice delay is Justice denied! Justice delay is Justice denied! We want Justice! We want Justice! We want Justice! Justice delay is Justice denied! Justice delay is Justice denied! We want Justice! We want Justice! We want justice! Justice delays! Justice denied! We want justice! Justice delays! Justice denied! We want justice! Justice delays! We want justice! Justice denied! We want justice! We want justice! We want justice! Justice delays! Justice denied! We want justice! Justice delays! Justice denied! We want justice! Justice delays! Justice denied! Justice! Justice delays! Justice denied! We want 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 justice! he nohoi kena, Longleng town te thaka kiman jat khan ase, Ao, Sema, Lotha, Rengma, Hindu, Muslim, kiman community ase, aji yate etu representation ekta loi kena amar Deputy Commissioner osor te ama khan etu ani di ase. Etu nimite aji ama khan etu ki representation to di ase, etu representation to hoile joldi joldi bishi deri nohoi kena kun to culprit ase, kun to galti ase, manu ase, etu ama khan ke dhuri kena dibo lage koi kena amar yate community laga aji aha etu laga awaz dangor etu di ase. Etu nimite aji yate amar respected Deputy Commissioner, amar SP, apuna duijon pra loi kena etu pare tak joldi te bishi time noloi kena etu sai dibo lage. Tate tai duijon laga murai dia families, victims families, tai khan maiki bacha bi thaki kena ase. Etu karne aji tai duijon to mari dise, hoile bi tai duijon laga family laga life future to nai. Etu karne ama khan etu laga upor te bi Government of Nagaland ke etu bi convey kuri di ase. Etu karne aji etu ki nijana incident ulaise, etu upor te joldi action loi kena, aru yate amar victims family khan ke bi ki kuribole hok ase, ki kuribole right ase, joldi tai khan ke bi ki rasta government side pra kuribole ase, etu bi kuri dibi de koi kena etu janai di ase. Etu karne aji ama khan ekta memorandum amar Deputy Commissioner ke hand over kuribole ase. Etu karne etu representation to hoile amar Phom students conference president tai pra etu read out kuribo, kuri kena amar DC ke, Deputy Commissioner ke etu hand over kuribo. Etu karne etia amar president ke etu read out kuribo karne time di ase. Office of the Phom People's Council to the Deputy Commissioner Longleng, Nagaland, subject early justice in the hit and run case occurred on 25/10/2025. Yate ama khan PPC president pra loi kena, Phomla Huichin president pra loi kena, aro EAC president pra loi kena, Longleng town laga different civil society organization kiman jon ahi kena aji etu sad accident case ekta laga issue loi kena ahise. Ama khan representation kuntu apni khan submit kurise, etu loi ase. Aro etu laga accident case te district administration aro state government behalf pra bi mourn kura, ekdam dukh pa laga, etu ama khan community khan mourn kura logote, eke logote ama khan bi mourn kuri ase koina etu kotha bi janai di ase. Ama khan etu incident laga report tu pathai kena ase, aro ex gratia payment compensation etu laga bi seriously aro with full effort ama khan take up kuribo koina etu assurance bi di ase. Lastly, etu laga investigation etu tu ama khan because of the commotion etu Saturday evening pra loi kena Sunday tak etu thakia pra tate investigation te alop, initial investigation to alop stall hoi jaise, hoile bi tate assurance di ase. Yate amar SP bi ase, duijon personally we have visited the spot also. Aro etu laga ki connection, nohole ki evidence, nohole ki kiman tak jabole ase, etu laga takot pra kuri kena jai ase koi kena etu kotha janai di ase. Ama khan public bi full cooperation dibo, aro ama khan bi etu nicharibo. Etu karne joldi joldi etu dibi de koi kena amar administration ke etu koi di kena rakhi di ase. Ampa galong imong mai nyeba, ada yong ma, aba flag nyeba, woman, ada flag card.